Mapya nga dumog. Pahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Itiag na mga oras tayo kakabsat, alas 5:52, itiag sapa. Anyan nga rakurak well, may sama rin nga agtudtudo, nga agpatpat na, agtudtudo kakabsat, nga aldaw, iti biyernes. Iti kablaw kung tunggal may sakada kayo, amin nga adda kadagiti live streaming nga naka-tune inen, agraman kadagiti kakabsat nga adda kadagiti sibsibay iti radyo. Iti dayto nga gundaway kakabsat. Manipot iti rabi aging gala ita, agar arbe sa mo kiti nga napigsang diretso lata. Iti panang bakabak na kakabsat, iti tudo. Ya, kaya adda dagiti kasapulan ti tudo, adda mo dagiti nga kasapulan. Well, anyaman nga panahon nga adda nga anyad nga adda dito lugar yung kakabsat, masapol nga pagyamanan ta iti apo gapo iti salun at man nga impaay na ti tunggal maysa. Nang kaman nga na salunat adda iti pigsan o man iti pigsan adda ti anges mo kakabsat. Isong adda nga kanayon iti rason nga pagyamanan ta iti apo. Magipagpasit na iti nga programa kakabsat ti panagadal tayo kadagiti sasao iti apo. Kaya kastawa ti pinagbibinyabilig tayo babaan ti kararag. Ti agsapanap ng tinamnama manipod Lunes. Naging gana iti Biyernes iti dating stasyon 1143 DZMR Santiago City. Darag sa kamang kabkablao kada kayo ti Aldaw, iti Biyernes Lawrence Salazar. Sikalaeng tinamnamak, sikalaeng pagbigagak, Jesus. Oray madandanaganak, no sika iti kadkaduak, natalgedak. Kaano man, di ka nagkurang, parabor mo ket inak, linaklak iayat mo, kanliak di agsarday, inpategnak manipud po nganay. Sikat dayawen, aglawlaw man sumikngeten, Jesus. Oray riribok ket dumteng, ikantaak akanayon, sikalaeng. Kaano man, di ka nagkurang, parabor mo ket inak, linaklak iayat mo, kanliak tiag sargay, impatig na manipud po nganay. Kaano man, di ka nagkurang, parabor mo ket inak, linaklak iayat mo, kanliak tiag sarday, impatig na manipud po nganay. Alaway, nagyaman tayo kabsat, iti dayta nga kanta, sakbay nga agarubos iti luwa tayo. Kaya, independa yun. Nagpinta si saritain na kakabsat. Kaya nga iti Diyos, kailanman hindi po siya nagkulang. Iti apo, iti katnuman, saan nga pulos nga nagkurang. Kaya, kuna na, nagijaya parabor na, sagsagrap na yun, na-enjoy na yun, adupay nga parabor kakabsat, ipaay iti apo, iti tunggal may sakada tayo kakabsat. Well, kahit yung iti dati nga gundaway kakabsat, kat basain tayo man dito pagsasaritain tayo, kat itarigagay ko kat magunod tayo, ti anyaman nga parabor nga blessing iti apo kada tayo, iti dati nga gundaway kakabsat. Iti numero kapitulo 6, versikulo 22, saging gana iti 28, kasi saritain na. Imbili ni Yahweh kini Moises, nga ibagana kini Aaron, kin kadagiti anak na,
nga aramaten da dagiti abalikas no bendisyonan da dagiti Israelita. Bendisyonam ko na, bendisyonan na kayo kuma iti Apo ket aywanan na kayo. Asya na kayo kuma iti Apo ket paraburon na kayo. Kitahen na kayo kuma iti kuma asi ayat iti Apo ket ikan na kayo iti talna. Kinuna ni Yahweh kastoy iti panangaramat da itinagan ko iti panang bendisyon kadagiti tao iti Israel ket iparabur kunto paraburak to ida. Madaydayaw iti Apo iti daytoy nga gundaway. Iti Apo iti mang bendisyon, ipaay, iti parabor iti tunggal may sakada tayo kas pagtakderan tayo kadagiti promises ti Apo. Well, iti tarigagay ko kakabsat kung nagdarudat tayo. Kang runan namin, iti tarigagay iti Diyos. Digiti agdingdingag dito iti DZMR. Kaya, agdingdingag dito nga programa. Ket iti tarigagay ko kat mabinbindisyonan da. Kaya, ang laing siguro dagay membro iti pamilya. Ket amin nga believers, amin nga Kristiyano, amin nga mamatikin ni Apo, awan ti tarigagay, may salaing ti tarigagay iti Apo, o agraman kanyak. Isu dayta, mabinbindisyonan, aglaplapusanan iti bendisyon, ket may nga wagas dayta, nga panagdawat tayo iti langitan nga pabor, nga umay kada tayo kakabsat. Kaya, ket iti binasa tayo, nga sasao na, ket kapintasan, nga panangipakita iti bendisyon, iti Diyos, iti tunggal may sa kada tayo. So kitahin tayo kakabsat nga nalaing dagitoy nga bersikulo, iparangarang na ditoy, no anya iti kayat na nga saon, iti pudpud no nga, panang parabor wenno bendisyon. Ken, no anya ti use na dagito nga banbanag kakabsat. Nya ti use na dayta nga blessing king ka. Ket dagito nga naikari nga bendisyon san laing kakabsat nga hangag hanlaang magkangagpaay ka dagiti Israelita. Ngem aya mangipaay met iti naindaklan nga rag o parabor kental na kadagiti amin. Aya amin nga believers, amin nga Kristiyano. Dagito nga bendisyon mangiparangarang kakabsat nga datayo ket tao iti Dios. Ket halaan nga tao iti Dios no dagitoy iti mangipakita nga iti Dios tayo ket managparabor ken imbag. Isu na lang kakabsat iti makaipaay iti panagrang-ay ken talna kadagiti matalek nga anak na iti anyaman nga tiempo ken iti anyaman nga oras kanito gundaway kakabsat. Parangarang na iti tarigaga iti Dios iti addang talinaed nga isu na iti aldaw-aldaw iti panagbiag tayo. Nga itinagan na addang kumikuyog kada tayo, kino kumikuyog kada tayo, nya kadto mapasamak iparangarang naman iti bendisyon ken parabor iti tunggal maysa kada tayo. Saan kaday? Agsipud ta amin nga banbanag ditoy lubong ket aggapu ken kuana. Kita tayo man di verse 22 kakabsat. Mabasa tayo nga iti Dios isu ti paggapuan iti bendisyon, isu ti provider iti bendisyon. Umuno na ni Moises kakabsat isu ti nang ibabaw iti bendisyon manipod iti Dios ken tao. Kaya naging suna iti well-known di Bible nga intercessor ni Moises. Iti verse 23 ni Aaron iti umunamot nga nangisawang kadaytoy nga panang bendisyon. Ket kas insawang da adda nga nangato dagiti nakangato dagiti imada ket adda nga nakakita da kadagiti tao. Iti maudi nga inaramid ni Jesus iti adda ditoy daga ket sida binendisyonan na dagiti disipulos na. Kas nakangato dagiti imada. Isu nga no kadatoy nga nakadaywan nga nag-worship tayo, nagdaydayaw tayo, karkararag tayo, adda dagiti tiempo nga nakangato iti ima tayo. Naggapu ditoy, dagiti kakabsat. Aya, iti Lucas kapitulo 24 bersikulo 50 hanggang iti 51 kunanak kalpasan daytoy inpan ni Jesus dagiti adalan na iti ruar iti syudad idi dimteng da iti Betania nga tuna dagiti ima na sana binendisyonan ida. Idi binendisyonan na ida, imanaw iti imatang da ket dayuli sa dilangit. Dagiti naibagak iti maminsan kakabsat nga da kami nga papastor, dagiti kakabsat tayo nga ministro, haan nga awananda iti awananda iti bileg. Wenno kalintegan tapno mangipaay iti bendisyon kakabsat. Ngem isuda iti wenno da kami, o taka pastura mo daya. Isuda iti dalan nga mangipaay iti bendisyon iti Dios kadagiti tattao na. Numan pay no kitahen tayo kasla nakasimsimple kakabsat nga pamendisyon ngem isu iti nainlangitan nga wagas tapno umapay
umapay iti bendisyon kadagiti nakaipaayan na. Isu nga dagiti pastor, ministro, agraman dagiti kakabsat tayo nga papadi, dagitoy nga tiyempo isuda iti mangibabaet, isuda ti mangin intercede. Tapno ti kasta maipaay ti bendisyon iti Dios iti tunggal maysa kada tayo kakabsat. Ket iwarwaragawag na daytoy nga pamindisyon nga adda nga nakatag-ay dagiti imada akas iti inaramid ni Jesus idi nga binindisyonan na dagiti disipulos. Di verse 24 ken 25, 26 kakabsat. Aya makita tayo nga ano nga daras nga naulit-ulit itinagan iti Dios. Yahweh kasi parangarang na nga iti Dios iti naindaklan nga akin aramid iti amin nga kinaimbag. Adang iparupok iti Dios iti managparabor nga presensya na, panagrangay, panangaywan kental na kadagiti amin nga tattao. Inapagpaysuanan na kakabsat, daytoy nga bendisyon ken babaen iti panagkarkararag, panangibabaet ngem impahay iti Dios iti presensya ken panangaywan na kadagiti tattao na. Kadagiti Hebrew kakabsat bigbigen dala launay nga nabilig itinagan iti Dios. Gapo itinagan iti Dios agayos iti bendisyon. Ket umay kada tayo iti panagyaman ken panagidaydayaw iti napateg nga nagan iti Dios. Isu na laeng kakabsat iti makabael nga mangbendisyon kadagiti matalek nga tattao. So na laeng kakabsat iti mabaling nga mangbendisyon iti tunggal maysa kada tayo. Anyway, haan lang met when it comes to blessing kakabsat. Haan laeng met ket nga pinansyal iti pag pinagsasaritaan tayo kakabsat. Dayta sa lunat mo. Well, nag-take tayo ti medicine, vitamins, mabalintay ka sa sumalun at kakabsat. Ngem, addaman ti vitamin, addaman iti agas tayo nga iti-take kakabsat nun Apo Diyos iti mangbendisyon iti salunat mo, free day jay. Puro day jay, awan pagpatinggaan na. Tano da duma, dagi salunat tayo, nagmawmawon nga, dagi effect iti agasen, aw mo di pigsa tayo. Ngem nun Apo Diyos iti mangipaay iti pigsa tayo, agmalmalanda ita kakabsat, into no bigat pay. Kasi iti panang bendisyon ni Apo Diyos tunggal may sa kada tayo. Halaang iti area, iti financial, agraman iti salunat tayo kakabsat. Agraman iti panangliwliwana, agraman pa iti pamabilag na. Parabor amin dagita, tanamo tayo ket amo tayo lang nga blessing gamin ket na materyalan nga banag, no, kakabsat. Isu nga in-encourage kayo kakabsat nga iti panagring ket agyaman tayo iti anges ken paay ti Dios kada tayo iti daytoy nga aldaw, ket bendisyon daytan. Hallelujah. Ngayon ito maideklara tayo iti bendisyon ken parabor iti Dios dagiti Israelitas nga papadi usaron da iti nga formula kas mangiwaragawag mo iti bendisyon. Nya kuna bendisyonan na kayo uma iti Apo ket aywanan na kayo. Makita tayo dito kakabsat iti panangaywan ken panangilala iti Dios itunggal may sa kada tayo kakabsat. Bendisyonan na kayo kuma iti Apo ket aywanan na kayo. May waragawag nga una itinagan iti Dios nga adda nga itagtag-ay ket aywanan na dagiti tattao na. Daytoy kakabsat nga bendisyon ket para kadagiti matalek nga tattao, kadagiti individual nga panagbiagda ken pagrebengan wenno pagsapulanda. Umay iti bendisyon kada tayo kakabsat, kada tayo iti Dios nga sasaggaysa awan iti naidumduman kakabsat, awan iti naisalsalumina. Ang amin tayo nga namati, mabalin tayo nga maawat daytoy nga bendisyon iti Dios kada tayo. Pastor kami ni Pastor Lawrence isu nga kas iti bendisyon na pare-parehas tayo kakabsat. Title lang dayo pastor. Ngem iti balang bendisyon ni Apo Dios pare-parehas laing kakabsat. Halimbawa ti kasapulan kakastoy, sabali mo ti kasapulam. Ang amin ket agpapada. Isu nga no dadya mamit dadya needs mo iti daytoy aldaw. Dakkel nga bendisyon dadya kakabsat. Bendisyonan na tayo iti Dios tapno ti kasta agbalin tayo met nga bendisyon iti sabali. No sikakat aglaplapusanan iti blessing mo, i-share mo met. Dadya ti purpose na kakabsat. Ngem aglaplapusanan ka met iti bendisyon, ibendisyonan mo iti sabali kang runaan na kadagiti agkasapulan. Amen. Adda dagiti madamdamag tayo ket pakararag nga maadaan iti bendisyon into addan to iti bendisyon dan. Puro di pagkapuludahan da pay bangted. Baling nga babayon ti Apo dayta. Bendisyonan na tayo iti Dios. Ulit kakabsat. Bendisyonan na tayo iti Apo
Tapno ti kasta agbalin tayo met nga bendisyon iti sa bali. Pagtaingan tayo, kada kita karubam, iti kapamilya tayo, iti komunidad tayo. Ken uray iti pagilyan tayo kabsat. Politik na necessary, ka financial mo ti mabalin mo maited. Ammet ket nga hanam mo nga babalingger nga ited digiti awan. Data tiyempom nga panangikararag, panangi-encouragement, panangi-encourage, pamamibilag iti kadwatay nga namati dakkel nga balag daytoy kabsat nga iti no benedisyonan nato iti Dios pudno nga aglaplapusanan met. Ang kaday mamultiply iti naindagaan ken espirituan nga banbanag nga adda kada tayo nga intuno adda nga bendisyonan nato iti Dios talagang aglaplapusanan iti kinaado iti bunga iti amin nga paset iti panagbiag tayo ngem adda iti kidi ka adda ti aramiden tayo kuna nang garat agbalin tayo nga bendisyon. Sa ano di lang nga simple principle nga nagmula ka damot i-harvest mo. Nagmula ka di kingdom ni Lord ay kadto ti bendisyon ken parabor ken ka. Dayo iti Apo. When kabsat, aming nga area si panagbiag mo, no once nga binindisyonan na ka ni Apo Diyos, sapat na sapat mo ang kanyang pagpapala. Adda nga iwanan na tayo iti panagbiag. Panagbiag tayo, ken dagiti bendisyon nga adda ka na tayo, kas mga ipaa iti panakapnag, ken apakaragsakan ka na tayo. That's mo, dadya ngay, dadya lang kapyang adda ken kakabsat iti dating aldaw, dakkel nga bendisyon daytaan. Kaya, kasatno ngayon, kasatno ngayon i-share, pastor, kay nay, kapya mo tinted ti Apo kanya, mabaling kang testimony, mabaling kang aging courage, kadagiti kakabsat nga madagdag sinan. Nga kasi ti inaramid ko, isong nga nagkaroon na kiti kapya, no financial mo, ay no kasapulan, ay kita mo Kaya, siyempre, dangamin mo dumaya, iti kinatao da ita. Ada da jay talagang man ng TED, ada mga talaga di jay hanunin nga man ng TED. Ngem handang ibagbaga nga datay nga Ilocano ket kuripot. Adi ti identity ti Ilocano mahaan, ti nagpaisuanan na nalaing tayo laeng nga mga budget. Kaya nalaing tayo mang-manage kadagiti nga blessing ipapaay ti Apo. Kaya adda nga sikikita kada tayo iti aming nga tiempo ti Apo kakabsat. Kuna nangarod iti Psalm 121 verse 7, ilisin na kanto iti Apo iti amin na peggad. Aywanan na kanto tapno awan iti pakan-anwam. Adda iti bileg ken panakabalin iti Dios nga mga iwan ken mataginayon kadagiti matalik nga adipon na sa dinuman nga dalan iti papananda. Inya pa iti makita tayo kakabsat. Sumarunok at bendisyon iti panangawat iti parabor. Kaya kasyan na kayo kuma iti Apo. Una na, ket paraburan na kayo. Daytoy ket maisupadi kakabsat ti panangidulin iti rupa ti Apo. Wenno dayjay panangikat iti presensya ken parabor na. May isang nga dawat nga impaay na iti dayag na natanok ken iti lawag ken iti sinaw iti presensya na kakabsat. Tarigagayan tayo nga addang agranyag iti Dios kada tayo kas iti lawag iti init nga manglawag iti lubong. Ayatek nga kakabsat nga dumdumngeg iti daytoy nga gundaway. Nagsapsapol ka kadi iti bendisyon yan. Nagsapsapol ka kadi iti bendisyon iti daytoy nga kanito. Kabsat awan iti sabaling mga ipaay ken kanita nga bendisyon no saan nga iti Dios nga pagserserbiyan tayo. Amen. Kumahamang kaking kuana iti daytoy nga tiempo. Palubusam nga malapunos ka iti presensya na. Ket dawatem dayta nga bendisyon nga impaay na kadagiti Israelita idi mamatiak nga day tamot nga bendisyon para mutlaeng kada tayo nga agserserbi mamati ket an-anak na iti daytoy nga tiempo. Madaydayaw iti napateg nga nagad na. Dawen dawatik man nga agtamad tayo ket agkararag tayo. Hallelujah. Madaydayaw ka Apo Dios, kitantanok da ka. Anyan nga nagimbag ka o Apo. Pudno launay nga adda ka nga agtigtignay. Iti biag iti tunggal may sa kada kami. Giyaman kami Apo iti natal na ken mayat nga pannaturog mi iti daytoy nga aldaw. Uri pa iti panagriing mi iti daytoy nga gundaw Apo dakkel nga parabor mo. Iti panang protection mo iti the whole night. Lord, agyaman kami. Agyaman kami Apo. Agyaman kami Apo iti aglaplapusanan nga bendisyon mo. Iti salon at may thank you Lord. Iti aldaw Apo nga baro nga salon at nga ipapahay mo titunggal maysa. Agyaman kami Apo. Agyaman kami.
Haan Apo Dios nga pag-isut sa ungag yaman. Gaputaglap tapusanan marikrik nami Apo Dios. Dagiti nakadado nga bendisyon iti tunggal mo sa kada kami. Agyaman kami kadagiti sungbat iti karkararag mi Apo. Kunam garo di libro ti Isaiah kapitulo 65 bersikulo 24 nga sungbatak to ida. Uray madamada pay lang nga karkararag. Amen. Anyan nga bendisyon kadagiti aggamatalag ken kuana. Well, Apo agpakumbaba kami. Kas umasidig kami ken kay ti dating kanito. Sikaman Apo di agtultuloy nga mga paay iti parabor iti tunggal may sa kada kami. Agtrabaho ka iti biyag iti tunggal may sa kada kami o Apo. Iparik naman dagiti nga bendisyon nga hala ken ipakita man nga Apo nga hanlang iti area iti wenno materialan nga banbanag Apo iti mabalin nga ipaay mo o agraman Apo iti liwliwa kagronan iti amin ti kapya nga mabalin mong ipaay iti tunggal may sa kada kami o Apo. Bendisyon nam iti daytoy nga weekend mi Apo. Kadagiti kakabsat. Dagiti kakabsat mi Apo Dios. Nagtartarigagay na maadan iti kapya. Gapo iti dadagsen iti biyagda. Gapo iti nakadado nga problema. Sang-sangwen da Apo iti duman kadakwada. Dayta nga tartarigagayan da. Agyaman ka ni Apo ti asikin parabor mo. Iti nawadwad launay nga ayat mo. Kadagiti tiyempo nga bumaba iti pamati mi adda nga kanay nga mangpalpalagip. Iti kinaimbag mo. Kinamanagayat mo ti tunggal may sakada kami Apo. Dalusam ti puso mi iti daytoy nga agsapa. Ikatong ti anyaman nga kinarugit, anyaman nga lapod iti panagtignay mo iti biyag mi Apo. Anyaman nga basod ket anyaman Apo nga kababalin nga saan na makayayo ken ka. Ikawus mo kada kami Apo Dios tinindaklan nga presensya ket agranyag iti dayag mo iti tunggal maysa kada kami kas inkarim ket inaramid mo kini Moises nga kuyugan na kami Apo ket maipakita anay salsalumina kami kadagiti amin nga tattao diti daga. Wana po sikalaing ti mangipay kada kami. Iti panagbalay uray pay iti adu nga bendisyon sikalaing iti maikari nga pagserbyan mi Apo Dios. Daydayaw da ka itantanok da ka bendisyon am dayting aldami. Uray pay kadagiti pastor nga insaad mo Apo Dios. Ministro mo Apo Dios nga insaad mo agtakder iti pulpitom pulutam ida ket aramidem kadi nga dagiti nga sasaom agbalin kadi na isisingayan kadagiti puso kadagiti siya asino man Apo makang yaman kami Apo, panang bendisyon mo tunggal may isa. Kada kita dat sa Bati Radio da, kita dat live streaming Apo, ang kuman idang may daganan, yung bendisyon nam Apo. Paay mo Apo Diyos, iti kasapulan dito yung gundaway. Tinaga na Jesus. Amen. Thank you Lord. Thank you Jesus. Nagadayo, nagiti na dandan. Padamag ayat iti Apo lumaminsan tattao di damangikas kaso ngem adalata di mabendisyonan agbalin bendisyon isulaeng pangged ko uray na nga tunga bantay kasatek uray baybay panawag pa'y pamilya espiritu mangsuro kanya et ko amin nga biyag ko agbalin bendisyon nga mo. Alawin kakabsat, agyaman akman na itilasod ti sumagmamanong nga minutos ngayon kay panakiad manen iti dati nga gundangway pagyamanak launay kakabsat kada da kayo nga da nga kanayong sumaybay iti dati nga programa ket sapay ko makakabsat awaten tayo iti bendisyon manipod kadagiti sasao iti Apo kahit kuman nga kablaawan dagiti adto live streaming kakabsat mabaling nga nag send kayo iti message di Kalman kapag ko nabasa. Well, kini Mambiron. Mambiron kini Sir nga Alex nga Pascual dita Bacnor na imbag nga agsapayo amin nga awan labas na. Kini Sister nga Rosbel nga Apostol kini brother nga Bonnie dita San Guillermo, Isabela kini Ma'am Ruby Lindarok Agustin, blessed morning pastor, iti Dios iti madaydayaw. Kini Sister nga Ruby Rosa Salting, good morning pastor, God bless po in your family. Thank you Sister Ruby.
Orepay kini Sister nga Teresita Malaguyo. Mapagpalang umaga sa ating lahat. Ating patuloy na sambahin ang banal na Diyos. Na kini Brother nga Junior Aquino. Good morning, Pastor. Kung orepay kini Brother nga Edmar Puntala na imbagag sa paamin. Kini Sister nga Delia Aro, good morning. Kini Sister nga Jennifer Caro, blessed morning po sa lahat. Sister Ingracia Daliego, Madam Amat nga Guibuya. Kini Pastor nga Alex nga Ritwa na imbagag sa payo Pastor Lawrence. Pastora Joy and family, God is so good all the time. Thank you, Pastor, for inspiring us once again. God bless you more. Kini Feli Canlas, good morning, Pastor. Kini iti iso amin Guibuya. Kini agdingdingeg ita nga bigat iti programa yo. Kini Leonida Laitan, good morning. Kini Sir nga Pedrito Daliego, kini Ma'am Nancy, good morning kada kay amin dito Bacnor. Sister Marivic Aliga, good morning, Pastor, God bless you and your family. Len Giab, kuna na good morning, Pastor, God is good all the time, God bless us all. Ma'am Rubilin Darok Agustin, blessed morning, Pastor, iti Diyos iti madaydayaw. Kini Pastor nga Virgilin Pascual Makaling, good morning, Ma'am Rubilin Darok Agustin, kuna blessed morning, Pastor, iti Diyos iti madaydayaw. Okay, kini Joe Bartolome, good morning, Pastor and Pastora Joy. Kin aming kakabsat iti Apo. Kini Ninang Lydia nga Galang, good morning po. Dita San Jose City. Eugenio de la Cruz, madaydayaw itinagan iti Diyos Apo. Kini Sister Josie nga Pascua, Brother Froilan nga Pascua dita Bacnor, good morning mat kada kayo amin. Kini Pastor nga Sito nga Ramilyosa na ragsak. Ken alamis nga agsapa Pastor, madaydayaw iti Apo watching at dipon kuna na. Luz Velga, nagasan nga agsapa tayo amin, Pastor Lawrence, in your family. Amin, Pastor, iti mensahe. To God be the glory. Kini Sister Leia Cabanyero, blessed morning, Pastor Lawrence and family. Recabel Tapat, blessed Friday to everyone. Hello, Pastor, thanks for the encouraging word. God bless po. Madaydayaw iti Apo. Kini Sister nga Julia Paredes, good morning, Pastor, glory to God. Novel Antonio, amen, pudnula unay dayta nga sa iti Apo, Pastor, God bless. Glory to God. Laureano Perla, a blessed weekend, Pastor, and your family, God bless. Rosita Hieban, kuna na, amen, thank you, Lord. Kini Sister nga Jinking Rakal, amen, praise God, thank you, Lord. Thank you, Pastor, for the word of God. God bless you po. Amen, kuna ni Ma'am nga Rubilinda nga Arup Agustin, kuna ni Eden Caban Abad, kuna na, amen, praise God. Teresita Malagayo, amen, kuna ni Limar Balbao, Balawlaw, kuna na, amen. Reply kini Pastor ng Mercedita Magno, amen. Blessed rainy morning po, Pastor. Hindi lang pala dito sa Santiago, maging dyan sa iba't ibang lugar, sa Quirino. Pastor Ricky Nelson Barrett, good morning. Oregraman kini Ma'am nga Lilibet, Dita Jones Isabella. Jim Rose, Dumingsil Castillo, amen. Kuna na kini Merly Basug, good morning, Pastor, and your family. Nida Saldoval Noveloso, amen. Great morning, Pastor, praise God. Itinapintas nga mensahe ngayon, share mo. Maraming salamat po, Pastor. Kini Sister nga Milita, excuse me, Tamandong, kuna na, Sister Milita Tamandong, good morning. Nersikap Legna, kuna na. Baliktad siguro natin. Blessed morning, Pastor. Kablaawak man, iti pamangkin ko nga agkasangit at tangal daw ni Cassie Rochelle Antonio, God bless po. Kaya ti maudi, kini Sister nga Emily Ramos Kabigat, amen. Kuna na. Agya manak man tilas o titalo pulong amin dos kay panagdingeg iti daytoy nga programa ti Agsapa anap noan iti namnama ito no alas 5 kakabsat. Akikita tayo dita Rojas Astradum gapo iti maysa nga angayen nga concert dagiti agtutubo iti dagiti young people iti Apo. Thank you very much. At datay jay may sa tayo kadagi jay ag-guest ito no rabi. Agyaman na kakabsat ti panakiaday manen iti daytoy nga aldaw iti daytoy nga programa ti Agsapa anap noan iti namnamat. Iti anak kayong kakabsat iti Apo Lawrence Salazar ng pag-aldaw iti Biyernes. Happy weekend. God bless. Undasin nga malulit tiyak tiyak sa paarap ng tinamnama. Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa